Bia kɛ mal yɛn ɛ diaal tin ti guic ɛn gua̱a̱m a la̱r yɛ mal ɛ kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ kɛ thok thiaŋ ɛmɛ thok ruɔ̱n waŋ thok cäŋ da̱a̱r. La̱r yɛ mal ɛmɛ gɔaa lo̱ŋ. Bia kɛ dämandun wi̱c can ba ŋua̱ŋ leŋ di̱t. Kä bɛ yɛ bɛ luɔm tia̱a̱ wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti bä bɛ luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi liŋ yɛn a gɔaa rɛy juam bia liŋ kɛ jɔw mɛ gɔaa. La̱rä jɛ yɛ ɛn ɣöö nɛnɛ South Sudan. Ala kumädɛ cɛ dual kɛ nɛy ti naath. Ala ɣöö ɛn täämɛ cɛ lat ni ɣöö nɛnɛ bi naath wä malkä. A täämɛ general kɔn tin kula general tin te raar kiɛ politician tin tekɛ ɣa̱c ɣöö. Ala ɣöö ci kɛ lar ɣöö i̱ wä naakä mal. Kä ŋäc yɛn ɛ Salva mɛ jɛ cop ɔ kɛ gua̱a̱tɛ ɣöö ba riɔ̱r. La riŋɛ wëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ luäkä kɛ mal. Kɛ ɣöö Nuääri la kɛn ɛ nhɔk ni mal. Ala ɣöö ɛn täämɛ ca kɔn jek ala ɣöö kɛ mandan ɛ jɛn mal. Ɛ täämɛ ni kɛ Gambɛla mi ca yo̱o̱ wä na malkä. Bi na yo̱o̱ ɛ wanɛ ɛ mal. Ala mandan kɔn Nuääri ca jek ɛ ɣöö gula mal. Ca jek ɛ la mal. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn mal ci kɔn nhɔk ni ko̱r. Nhɔk kɔn ni mal. Ɛ täämɛ kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö ca lat ɛ kɛn kua̱r kɔn ti la politician. Salva cɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n yɔ̱ɔ̱t kɛ ɛ ɣöö kua̱r ɣa̱c ɣöö diaal ti politician kiɛ general. Ɛ nɔc wä mal kä kɛ ɣöö ɛn täämɛ ko̱r ɛmɛ cɛ gɔaa dee wec ɛ ko̱r mi jiääk ɛ la ɣöö wanɛ ɣä mal kɛ ɣöö ko̱r mi cɛ cop ɛ la ɣöö nam mi cɛ cop ɛ la ɣöö cum na kä Salva Kiir bɛ wen ɛn ɛ wä na mal kɛ. Kɛ yɔɔk kɛn a cop kɛn ɛ yɔɔk joc ɛn ni na cɛ mal cɛ nhɔk. Ɛ yɔɔk mi wa mal nhɔk bɛ wä la wä da̱ŋ ni na ɛ yɔɔk rɛy wec. Kɛ ɣöö kɛ nɛy diaal tin bi wä mal kä bɛ ram a moc yio̱w ti ŋuan, bɛ ram a moc yio̱w ti ŋuan, bɛ ram a moc yio̱w ti ŋuan, bɛ kɔn wä la kap. Bɛ kɔn wä la kap gua̱thni moc ɛ kɔn yio̱w, yɔɔk cɛ kɛ moc ɛ yio̱w ti ŋuan cɛ lɔcdiɛn tɛɛ bɛ kɛ cu yian. Bɛ kɛ cu yian ɛ yɔɔk bi na wä lik kɛ nyɔk. La ɣöö bi mal bɛ jiɛk, bɛ mal bɛ lo̱k. Ci na bi wä mal kä. Ɛ tɛ mal ti tha̱a̱ŋ nath ti general kiɛ tha̱a̱ŋ nath ti politician ti banɛ jɛ thɔc thɔc inɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba wä muɔc kɛ na yio̱w. A lar yɛ yɛn nɛy ti ci ban banɛ thɔc thɔc inɔ. Yɛn ji̱ kɛ ɣa̱c ɣöö ɛ te dɔɔr. Kɔn diaal mal ɛmɔ ci na wä thi̱n. Mal ɛmɔ ca lar ci na wä thi̱n. Ji̱n ni general ɣa̱c ɣöö mɔ mɛ te dɔɔrɔ kä ɣa̱c ɣöö ni diaal kä party ni diaal. Kiɛ chief of staff ni tɔ̱tɔ̱ kiɛ kua̱r di̱t ɛ tɔ̱. Mi wi̱i̱ lar inɛnɛ wä na mal kä kɛ Salva mi ci mal la̱t. Ɛ yɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ te Riɛk Macar ɛ ti jiɛn kä kɛ ɣöö nhɔkɛ ni mal. Ɛ ɣöö tekɛ kɛ mal cɛ raan yɛn. Mi nhɔk ni ɣöö wä na mal kä ca bi jo̱o̱c ni jɛ Salva Kiir gar ci kɔn bi cop kä destination, ci kɔn bi cop gua̱a̱ wä na thi̱n. Okay? I just want to let some people know that this peace is not good. It's not safe for you. Please, you politicians, generals of IO, please be careful. There is no good peace kä Salva Kiir. There is no good peace in Salva Kiir heart. Okay? Thilɛ mal, thilɛ mal mi gua rɛy luaac Salva Kiir. Salva Kiir want to catch you all, general and politician, to put you in jail. That's why he call peace for. Ɛ jɛn cɔɔl ɛ mal kɛ jɛ mɔ ko̱ bɛ yɛ bun wä naŋ duel. Duel ɛ la na yan kɛ thi̱n bɛ yɛ cu jakä jaat ɛ thi̱n. Thilɛ mal mi cɔɔl ɛ na kɛ jɛ wä canɛ däk kɛ mal. We don't need peace from Salva Kiir. We need to go direct to Juba. Kɔn thilɛ kɔn mal mi go̱r kɔn ɛ kä Salva Kiir. Go̱r kɔn wä kɔn kɛ wä nhiam a banɛ cop ni kä Juba. Those peace lover, We don't love peace. We, the young generation, we don't love peace. You old generation, if your mother is called peace, our mothers are not calling peace. We are the warriors of the country. We are the good people in the country. Ɛ la wä yɛn nɛy ti di̱t ɛ tɔ kɔn nɛy ti tian ti. Man ni kɔ kan kɛ mɛ cɔl i̱ mal. Okay. Man ni kɔ kan kɛ cɔl i̱ mal. Man ni kun mi ca kɛ cɔl i̱ mal, yɛn ku yɛn mal a kɔŋ pɛl pɛl inɔ. Thilɛ mal mi wä kɔn thi̱n. We don't go to that peace. Kɛ ɣöö ba wä yiɛn ɛ kɔn general i̱ diaal tin te wi̱c. Ba kɔn wä yian. Ciɛ mal mi gɔaa. Mal mi jiääk. Ŋu la kɔn yɛn Nuääri, ŋu la yɛn ɛ ban i̱ mal ɔ. Cia ban i̱ ɣöö bia raan joc bia cu wä nyuur ɛ kɔc. Ɛŋu la riɛkdun la yɛn ɛ ban i̱ mal ɔ tëë man i̱ kun ti ca cɔl i̱ mal i̱. Ci ŋuɔ̱n i̱ kɛn generation ɛ tɔɔt ɛ do̱r ɛ wi̱c ca̱r ɛmɛ ɛ jɛn ya man i̱ kɛn cɔl i̱ nyɛ mal i̱ mɔ. Tëë man i̱ kun ya mɛ cɔl i̱ nyɛ mal i̱ yɛn te di̱t ɛ tɔ dɔŋ ɛ tɔ. Ciɛ kɔn dee peace nhɔk ɔ. Ɛŋu lo̱ŋ nɛy peace ɔ kɛ ɣöö ŋäcnɛ ɛ ja̱ŋ cä lɛn mi gɔaa. Thilɛ mal yɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Salva Kiir cɛ kɛ kɔk. Cɛ kɛ kɔk kɛn diaal. Cɛ kɛ kɔk kɛn diaal cu mɛni ɛ kɛn bäärɛ te wi̱c jiök gëël ɛmɛ gui̱cɛ. Cɛ kɛ kɔk kɛn diaal thilɛ ram mi ŋot. Kɔn ca kɔn thac lac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö kɔn nɛy buɔ̱m buɔ̱m i̱ kä mi wä kumɛ pɛn tetkɛ dan banɛ nɛy ti kɔ̱ŋ banɛ kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ bä kɛ di rɛy wec. Ɛn täämɛ go̱o̱k ŋa̱c yɛ thil pɛ duaar thilɛ mi te wi̱i̱dɛ. Ɛ yɛn kua wec lɛ ya̱r ɔ ba wä wanɛ malkä. Ɛ la ɣöö ba nɛy tin thuɔ̱k ba kulɛ wä yian. Ɛ jɛn ku Riɛk Macar lɛ te kä thiec jɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ guic jɛ mi wee wa kuäär wä ka̱n ɛ nuääri. Bi ŋuak dak kɛ ti ba cam ba la̱n kɛ wec. Kä nɛy tin kɔ̱ŋ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca go̱o̱rä bi kɔn wecdan ba la̱t. Ɛ jɛn kua Riɛk Macar lɛ yiɛn kɛ jɛ kä jɛn yiɛn kɛ gar wec duel ɔ kä South kä North Sudan guam. Ɛ jɛn pen kɛ nɛy diaal wä kä Jubɛ ɛ jɛ kɛ ɣöö ba bi na kulɛ mi̱th lɛɛr ɔ. Ɛ mal mi te di yɛn ɛŋu la cɛ pial kɛ yɛ kɛ yio̱w ɔ. Ɛŋu? Mal ɛŋu la mal ɔ? Kä na canɛ kɛ joc kɛ ko̱r. We already defeat the people. We already defeat the enemies. Why you are so weak? Go̱r kɔn wä banɛ na joc kɛ ko̱r. Banɛ cop gua̱a̱ wä na thi̱n. A ji̱n Gat Macar yɛn a gat wec duäl kɛ gaat diaal ni te jɔ̱ɔ̱r. Tin te jɔɔrdun tɔ. Gaat ci nɛy mal go̱o̱r gaat mal ɛmɔ ca lat mäni tam ɛ jɛn naŋ kä thiec jɛn ɔ ji̱n Riɛk Macar kä jɛn gaŋ wut ɛ cual i̱ gat wec duäl ɛ kä ŋa̱t ɛ kä Khartoum gua̱a̱m ɛ koc ɛ diɛl yɛn kɛn jalap ɛn Salva Kiir. Ɛ duŋ ca gat wec duäl luɔ̱ny ɛ täämɛ Jubɛ dee luɔ̱ny dee luɔ̱ny rac ɛ wɛy dee na cop thi̱n. Ɛŋu la riɛk ɔ garɛ? Yɛn White Army mɛn bä la̱r yɛ. Garɛ mɛ la̱t kɛ kua̱r kɔn ɛ garɛ. Thilɛ mal wä kɔn thi̱n ci kɔn wä mal kä garɛ. White Army, we have no peace with Salva Kiir. Only fighting with Salva Kiir. If Salva Kiir doesn't like peace, we have to fight. How many times we arrange the peace with Salva Kiir and he cannot accept it? Ɛŋu la kɔn lo̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ banɛ cop gua̱a̱m wä kɔn thi̱n ɔ. Yɛn White Army thilɛ kɔn mal kɛ Salva Kiir. Mɛni ɛ kɛn mɛn ɛ ti thilɛ kɛ mal kɛ Salva Kiir. Mɛni ɛ kɛn gaat kɔn ɛ ti thilɛ kɛ mal kɛ Salva Kiir. Ni ɛ gaat i̱ ci nɛy ɛ dap ɛ tɛ ca ŋa̱c i̱ ja̱ŋ ɛ ŋa. Ca ŋa̱c i̱ ja̱ŋ ɛ ŋa. Ɛŋu la kɔn nhɔk ni mal ɔ? Ɛn gaat ɛn lɔcdä thilɛ mal gaat. Raan mi cɛ la̱t ni jiɛɛdɛ cɛ nyiman näk kä cɛ man näk kä cɛ gua̱a̱n näk. La la̱t jɛ ni jiɛɛdɛ mɛ lätdɛ jɛ jɛ. Täämɛ bärɛ ti thilɛ kɛ luɔt. Kɛ nɛy te wi̱c mi thiak thiak wi̱cdiɛn thilɛ thuny. Thilɛ ŋiɛth mi te thi̱n kɛ ɣöö ŋiɛth ɛ thuny. Wä la bap kɛ kɛ ba yieŋ wanɛ ko̱r gua̱a̱m ɛ ɣɔ̱ɔ̱ Wanɛ ko̱r gua̱a̱k ɣɔɔ ɛn yɛ mun ɛmɛ wi̱cdiɛn yɛ thia̱a̱ŋ kɛ mun kɛnɛ lo̱ŋ na. Ci na rɔ dee pa̱a̱r kɛ Salva Ja̱ŋ cɛ thia̱a̱ŋ kɛ jealousy kɛnɛ haters. Kɛ ŋa̱t kɛ ɣöö lo̱k ɛ Nuäärɛ i̱ ɣɔaa. Baaŋ thilɛ mi ji̱ kɔn ɛ la̱t kɛ. Tɛt gua̱a̱mɛ bä jiökɛ ni jɛ Nuäär i̱ jɛ tenɛ jɛ tenɛ nɛmɛ kumɛ dan i̱ ŋuɔ̱t bɛ wee no̱k yiëëth kɛ Nuäär kä thilɛ mi ya lɛlɛ mi jiääk bä. Mëë caŋ i̱ mëë wa na̱k kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk kä pal kä mal kä ŋa̱t kä Malakal cikɛ kɛ Nuäär i̱ dee ci rɔ wä rɛy a kamdiɛn. Ci jɛn ka̱ndiɛn cakɛ dee näk kɛn diaal ɛ ja̱a̱ŋ. Bi kɛr kula yor yor kä Nuäär mi kula war nɛy diaal ram mi te riɛk bi Nuäär pɛn jɔɔdɛ bɛ jiök ci na nyieny. Bɛ in a mi̱em ɔ bɛ jiök cu raan näk ram a kuey. I̱ yɔ cɛ wä kä ram a dɔ̱ŋ i̱ yɔ ba raan jiök nɛmɛ jiɛk a cu lɛl nɛ. Nuäär ɛ jɛn ram a kualɛ lo̱k kɛ wä kuot ɛ lia̱a̱ nath lɛ gaŋ rɛy wec ɛ jɛn lo̱k ɛ kɔn ɛ ɣaa thuɔ̱ɔ̱dɛ thilɛ kɔn mi lo̱k ɛ kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ni ɛ wä ci kɔn a näk. Kä ci kɔn ti ŋuan ci kɔn kɛ kɛn kä da̱a̱ kä yi̱t kɔn duŋ ran go̱o̱r guic in duŋ nu mɛn te ji̱. Ɛ jɛn lo̱k ɛ kɔn ɔ gɔɔy in te kɔn ɛ jɛn lo̱k ɛ mɔ gaari thilɛ kɔn mi ci kɔn la̱t kä raan ɛ yäŋ ɛ kɛl ɛ tɔn. Lo̱k ɛ kɔn kɛ ji̱ kɛ gɔɔydan kä rɔa. Ɛn täämɛ la ɣöö ci kɔn ben kä ciaŋ mi ci jɛn ciaŋ la kɔn te thi̱n. Dee yi diaar ɔ päl wëë ka̱n diaar a dɔ̱diɛn. Ɛŋu ci man i̱ jɛn diaar mɛ te ji̱ mɛ bi diaar a mi kulɛ wä mat ɛ jɔɔ. Bi kɔn man i̱ diaar a mɛ bi kɔn man i̱ diaar wä yɔɔ yɛ thuɔ̱k bi diaar a mɛ kulɛ wä mat. Dee i̱ lar i̱ ɣöö nakä pi̱i̱th kä ci thia̱k ɣöö li̱i̱l i̱ diaaru. Ɛ la ci thia̱k ɣöö joc i̱ enemy rɛc. Ɛŋu ci diaaru kɔn thuk ɣöö gat bi nakä kulɛ wä kä diaar ɛn dɔ̱ŋ. Ɛ mal ɛmɔ ɛmɛ bëë kä Riɛk Macar ɛn ɛ gat wec duäl kɛ gat diaal in politician. Cä guɛ̈l kɛ jɛ ɛ mal ɛmɔ cän ɛ go̱r. Kɛ ɣöö mal ɛmɔ lat kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ wä wi̱c kä Jubä. I̱ yɔc kɔn wä wi̱cä bɛ kua̱r kɔn bɛ kɛ kum wä yio̱w. Kua̱r kɔ yɔ bikɛ nɛy bɛ mɔ yio̱w kɔn general ikiɛn. Ba bi nɛy jiɛn bi nɛy politician kɔn wä mɔ yio̱w. Ɛn gua̱a̱m mɔmɔ bi nɛy kua̱r White Army bi nɛy kɛ mɔ yio̱w. Ɛ la wä ci na yo̱ ba̱p ɛn gua̱a̱m ɔ bi ja̱ŋ yo̱ jal la wä cuŋ ɛn wi̱cdɛ nhial thil ram nɛɛni. Ɛ jɛn plan ɛ wä kɔn thi̱n ɛn täämɛ mɛ guic yɛn ɔ. Thilɛ plan dɔ̱diɛn ɛ wä kɔn thi̱n ɛ jɛn plan ɛmɔ. Mal ɛmɛ ji̱n wä yɛt. Yɛn ɛ Cirillo kɛ Doctor Riɛk Macar kɛ jɛ General Gatwec Dual. Yɛn nɛy ŋuan tin ca thur i̱ nhɔk yɛn mal. Ka mal ɛmɔ gaat ci gaatkun ɛ nhɔk a ci nɛy nhɔk kɔn gaatkun. A yɛn ji̱ wac a yɛn wac ɣami. An Jubä nɔmɔ banɛ wä thi̱n mɛ cäŋ ci ɣaac ɣöö cäŋ ci ɣaac ɣöö ni ci kɛn bä wä thi̱n. Yɛn ɣa̱l i̱ kua rɔ thɛɛp gaar. Kua duŋdun la̱t ɛ yɛn. Kuɔn ta̱a̱ ci nɛy guic ni yio̱w nhiam nath. Ca lɛ guic ni tiŋ nath. Ko̱r ɛmɛ ca lät ɣöö i̱ ba wä kɛ mal i̱ ba wä moc yio̱w. Mëëdan kɔn na rɔ wä ri̱i̱t ɛ ni kä wen ma kuur. Ka̱n wä bo̱ŋ ni naan ni kɛ ŋa̱t ni kɛ gath ɛn ta̱a̱ jɛn go̱o̱r kɛ mɔ bi gaar wä ri̱i̱t ba na bo̱ŋ kɛ gath nyɔk. Kɛ Jubä mi yi thia̱k ɛn ɔ pun na. Ɛŋu gaarɛ cuanɛ na moc kɛ riɛkdɛ. Kä ŋuɛ̈ni wä ka̱n ni tuɔɔk ɛ nɛɛdin dee duŋ na ɛ nyuur ciëën. Mi ca mi te nɔnɔ ma ŋuɛ̈ni wä dee ram ɛ nyuur gɔɔl ɛn i̱ ci na ca mal dee lɛl. Mëëdan cu na rɔ wä ri̱i̱n ni thar Jubä mi ci do̱r 20 kilometer. Ka̱n bo̱ŋ ni kɔn ni kɛ ga̱ŋ. Ka̱n gaat yɔt gaat in dee jɔp puɔ̱nydiɛn buɔyɛ a pak inɛ. Dee na rɔ wä nyɔk wä riet gaat in. Kä ci na thia̱k wä dee na wä. A mal mɛ te dee kɛ ŋun ni la kuak kɔn bin ɔ kä yɛ yɛn ni la kɔn bin baŋ. Kɛ ŋu, ɛŋu la ya, ɛŋu la ka̱m kɛ yɛ mɔ a gök te dee la lɔcdun ɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ɔ. Ni wä jiök gilɛ mɛ te ŋuay. Mi ya ciɛ mani ca kɛ joc cä mal dee nhɔk. Ciɛ guic jɛn kuɔlɛ tuɔ̱ɔ̱p ɛn guamɛ kueth ɛ ɣä kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Ca kɛ moc kɛ riɛk kɛ kumɛ köl kɛ thil ŋäc kädiɛn kɛ ɣöö thil kɛ ŋiɛth. Mëëdan ëë riet kɛ nuääri ca jo̱ŋ ca ri̱n ni nɛy diaal mɛ bä riet kɛ kɛ mëë wä kɛn kumɛ yuan mac. Ci thil ŋi̱th kädiɛn ci nuääri yup pɛl in a rɔ yup woc. Kɛ ɣöö in a bi rom wee kumɛ yi ba̱r yup wee yi jekɛ ni rɔ bum. Cɛ yup rɛ̈n ni jekɛ kumɛ ci jɛn moc kɛ riɛk mɛ walɛ mɔ. Te riɛk la yɛn a no̱o̱ŋ kɔn thiäk ɛ garɛ kɛ ci kɔn thia̱k. Wi̱c Jubɛ nɔmɛ cɛ lɛ na̱nɛ te a thia̱kɛ. Te jɛn ci jɛn a yio̱t ci duɔth jɛn kä ruaadɛ mɔ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ. Buɔl yan te te kä mac wut te te kä Pagaŋ te mac ŋa̱t ni Nathɛr te te. Thilɛ kɛ thilɛ kɛ. Mi yɛ kɔn cak cop kä Jubɛ yɛn dho̱r cär. Kar thilɛ mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɔn. Ŋa̱cɛ kɛl jɛnɛ. Politician kun ba kɛ naŋ rɛy Jubɛ. General kun ba nɛy cɔl bi nɛy wä Jubɛ kɔn general. CNC ni kun ba kɛ naŋ kä Jubɛ. Ba na ku moc rial in ci mat ba ku moc ba kɔn ku moc kɛ rial ca bi luäŋ ɛ rial. Mɛni kuäär White Army ba moc kɛ rial ca luäŋ kuäär White Army diaal. Mɛni göök kɔn ba kɛ moc kɛ yio̱w bi na riaŋ bi na pek ɛnɛ. Ɛ yɔɔk ku ja̱ŋ pɛn puɔ̱ny nath. Bɛ CNC ni yio̱w kɛp bɛ kɛ yuɔr kɔɔr Riɛk Macar. Bɛ kɔn general bɛ nɛ yio̱w kɛp la raan wi̱i̱ a näk ɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ ni ro̱o̱l dɔ̱ŋ. Bɛ raan näk bɛ raan näk bɛ nɛ däk näk kɔn diaal kɔn general. I̱ yɔɔk kuäär White Army bɛ kɛ käp bɛ kɛ näk bɛ kɛ näk. Yɔɔk bi na wä bap. Ba lɛ ben tuɔɔk ni warrior ti kɔŋ ɛ kɔn. Kɛ ɣöö kanɛ lar inɛnɛ. I̱ thilɛ kɔn nɛy ti ŋɛ̈ny ŋɛ̈ny te kɔn kɛ turwali kä te kɔn nɛy ti ŋɛ̈ny kä te kɔn kɛ kua̱r. La kɔn wä la lim ni ɣöö kuäär ɛmɛ luäŋ yɔɔ bɛ gɔaa. Kä kuäär ɛmɛ mi ya näk bi kuäär ɛmɛ ɛ do̱nyikɛ. Kɛ ɣöö gan nuɔ̱ɔ̱rkä ca dap ɛ la ɣöö lɔcdɛ ɛ kɛl kɛ li̱w. La guic ɛn ɣöö mi ci gat gua̱a̱n ɛmɔ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɛ kuäär bɛ nyɔk kɛ wä thi̱n. Ala ɣöö banɛ ben tuɔɔk ni turwali nyɔk i̱ ba ko̱r nyɔk kɛ kap ɣöö ya turwali kɔn ni kɔn yakɛ näk. Diɛw ɛ jɛ gat ciɛ mi gɔaa gat ɛ dämaarä. Gɔaa ɣöö nɛn ɛ Jubɛ dee duŋdan wä thi̱n. Dee kɔn cop thi̱n ɛ yäŋ banɛ thuɔ̱k dee jɛ nɛy di la yuɔr kɛ kɛm ɛ kɔl dɔɔr. Kä mi ba kɛp kä ba kɛp mi ba kɛp kä canɛ cop gaarɛ dee gaarɛ kɔŋ lɛ wä dapɔ. Ŋuɛ̈ni wä dee näŋ ni ji̱ ko̱o̱r kä wä wa näŋ ni ji̱ kɛ luc. Cien täämɛ te Riɛk Macar kä thiec jɛn ɛ kua kɔn lɛ näk ɛ jɔkdɛ kä ca go̱o̱ri jɛ. Go̱o̱ri kɛ ni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Wä ba kɔn wä lɛ näk kɛ ɣöö ca go̱o̱ri Riɛk Macar. Go̱o̱ri kɛ ni kɔn a duŋ go̱o̱ri ni Riɛk Macar yɛ ji̱ kɛn ɛ näk ni wal. But kua lɛ use kɛ ɣöö ba kɔn näk kɛ jɔkdɛ Riɛk Macar yɛ na näk ɛ nany ti wal Riɛk Macar jɛ ko̱ tok ɣän kä Nathɛr Riɛk Macar yɛ nɛ jɛn te White Army Riɛk Macar. Ai wu ɛ duŋ Riɛk Macar kua kɔn lɛ näk ɛ jɛ ŋa̱r ja̱a̱ŋ kɛ jɛ ŋa̱r ja̱a̱ŋ ɛ jɛ kɛ kɔn. Kua ku kɛn kɔn lɛ näk. Ci kɛn go̱o̱ri Riɛk Macar. Go̱o̱ri kɛn i̱ ɣöö bikɛ nuäär bi kɛn nɔmbɔr bi kɛn ɛ lath kä nɔmbɔr mi 40. Ɛ la nɔmbɔr mi 40 ŋäc yɛn ɛ. Kɛ nɛy ti kur. Nɛy ti ki̱n ti kur ŋuan kä ro̱o̱diɛn. 40% ɛ la nuäär in di̱i̱t ɛn cop 2,875,000. Ɛ wa dee no̱o̱ŋ ni kɛ 400,000. Ɛ jɛn ɛn wa dee no̱o̱ŋ ni thi̱n ɛ nuɔɔr ɛ ja̱ŋ. Ɛ la ɣöö la̱th ɛ kɔn ɛ kɛ 40%. Gat ɛ kɛ nɔmɔ gat ɛ kɔn ɛ kɛm ni ɣöö i̱ maar cualɛ nyɛ mal, maar cualɛ nyɛ mal, maar cualɛ nyɛ mal, gua̱a̱r cualɛ mal. Wä ni yɛn kɛ mal mi wa näk ni yɛ thi̱n ɛŋu lät yɛn ɛ jiäk ɛnɔ bi yɛn lɔc tha̱a̱ŋ a ja̱ŋ ŋɛ̈ny baŋ. Gat yɛn nuɔɔri kɛn kua̱r kɔn. Tin ti nhiamdan mi kɛn wä kɛ mal jiökɛ ni kɛ mat rɔ kɔɔr Riɛk Macar ci nɛy wä kɔn ji̱ ɣa̱c wuur dic kä ci nɛy wä kɔn wa̱a̱c ɣa̱ mi kä ci nɛy wä kɔn nɛy tin te raar kɔɔrun. Yɛn nɛ ŋuan tin ci wä mal ji̱n nɛy tin ca thur. Wulit kɛ Cirilo kɛ Gat Macar kɛ Gat Duel tin ya thuɔr gua̱a̱k kɛl mi nhɔk yɛn ɛ mal. Wiakä Jubɛ Ci nɛy wä kä Jubä. Wiaa. Kɔn nɛy ti naath ci nɛy wä kä Jubä bi nɛy lɔ te ko̱o̱ru. Kɛ wut mi yual i̱ Wutɔŋ Liɛc kɛɛl kɛ wut mi yual i̱ Thɔr Gaŋ kɛ wut mi yual i̱ Marial, Marial, Marial. Kɛ wuni ti kɔŋ di te ko̱o̱rɔ te kɔŋ di gɔwdɔ. Ti general ni te waŋ ko̱o̱rɔ bi nɛy luɔ̱k te kɛɛl kɛ ga̱a̱dɛ. Ci nɛy go̱o̱r ruac ɛmɔ ɛ ɣöö dee nɛy wä kä Jubä kɛ tet kɔ ba. Ɛ mal ŋu mal ɛ ba la̱t ɔ mɛ yɛn ɛ la̱t kɛ mal thil pey yɔɔp ɛ wen ɛnɛ i̱ ben ɛ politician kä Jubä ba yɛ yo̱o̱ yɛn. Ɛŋu cɛ ya lar ɛ dee kɛɛliw a bä kä Jubä ba bɛ muɔc kɛ gua̱a̱th nyuur ɛ thi̱n. Dee nɛy yo̱o̱ ben kɛ ɣöö mi wee tuɔɔk ɛ jiɛk ɛ yɔɔc yɛ mi kɛɛp ɛ yɛ. Dee bi nɛy yiëth kɛn gatdɛ. Dee nɛy yo̱o̱ kääp ɛn Jubä. Mi cia dual ɣöö kääp kɔn ɛn täämɛ te kɔn dɔɔr. Den thilɛ mal mi ɣöö nɛy bi nɛy kɛ juɔc rɛc kɛ ma kɛ ŋa̱t kɛ ko̱r. Thilɛ mi ɣöö nɛy kä raan. Gaat gaat kɔ cikɛ riaar gaat kɛnɛ gaat kɛnɛ man kɔ gaat. Yɛn gua̱ndi̱t ni mi guic yɛn i̱ ɣöö ci tëkdun i̱ cɛ thia̱k kɛ ɣöö bia li̱w. Ma cia nɛy bi naŋ rɛy riŋni tɔ̱tɔ̱ bi nɛy lɔ tuɔɔp kɛ. Dee nɛy duŋdak wä thuk kam a bit yɛn ɔ dee yɛn lɛ wä jek run mi car ci nɛy lɛ juɔc rɛc. Ma cia bi kɔŋ ni mal kɛ ɣöö i̱ bia ba yɛ moc kɛ yio̱w. Bia i̱ wa kɛ ɣöö kɛ yio̱w mal kɛ go̱o̱r yɛn kɛ tɔ̱ni cikɛ yio̱w ŋa̱t kɛ. Cikɛ yio̱w ŋukɛ kɛ yio̱w tin wa kam yɛ gua̱a̱ mal kɛ go̱o̱r kɛ. Ruac ɛmɔ ci nɛy ɛ lo̱k ɛ mal. Gat ɛ nhɔk mal ɔ. Wer kɔɔr gaat ni da̱ŋ ŋuan tin ca thur ɛ tekɛ mal mi wäkɛ thi̱n. Ci nɛy wäkɛ mal. Gat wä lo̱k ɛ mal ɛ wal. Mɛ dee a bɛ nhɔk ɛ cɔt ɛn ɛ cä luɔt ɛ kui̱c kɛ gua̱a̱ bɛɛr ɛ yɛ la̱t ɔ kä Katum. Cɛ dee mɛc nɔ. Riɛk Macar ŋa̱c yɛ jɛ mal a kɛp ɛmɔn thokdɛ ni ciaŋ. Jɛn ja dam ni yɛ mal puɔ̱nydɛ dee gɔ̱r jɛ mal kɛ ta̱a̱. Wä yɛt ɛmɛ liŋɛ ni ruac Riɛk Macar ba Riɛk Macar tëë kä thiec jɛn. Ram ɛ kun a lɛ ruac kɛ jɛ i̱ mal kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ dee la thil pä wä kä thiec jɛn. Bɛ Riɛk Macar wä jiök ɛn täämɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛc i̱ bɛc wër jiökni na i̱ pal ɛ ko̱r. Jɛn gua̱a̱ ku na lɛ wiaa yuuth ɛ bi gan Macar ku wä luŋ kɛ tek kɛ puɔ̱ndɛ. Puɔ̱ndɛ ku lɛ rɔm ɛ thäl pakiir. Mɛ tek ɛ gat wec ɛ thilɛ jɛ ŋi̱ diɛ wä jɛ ɛ pik kɛn mɛ da̱a̱n. Ɛn kɛn ciöt i̱ ca lath nhiam. Ɛ kua̱rɛ tëë bia wä banɛ wä kɛ mal ɛn diɛ wä jɛ ciɛ thuɔ̱k. Diɛ wä jɛ kɛ kɔn mi canɛ thiak ɣöö banɛ cop ci kɔn bi lɛ lan i̱ gal gal. Ko ɛn kɛn den la lar kɛ cɛ nɛy däk ɛ ko̱r. Ca kɔn moc kɛ luäk ɣɔr wɛ diɛ kɛn wa kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ yɛ kɔn no̱o̱ŋ pi̱i̱ kɛm ni mɛc diaal in kualɛ go̱o̱r ɛ kumɛ tekɛ kɔn. Mɛn dee kɔn wälɛ nyɔk ni rɔ kɛ ɣöö buth kɔn ni rɔ puɔ̱ny mal kɛ ba mɛc ɛ ti ba kɛ kulɛ bɛ naŋ mɛc ti ca kɛp. Ce̱tkɛ mɛc dee a kɛp ɛ ni ci thok ci ɣa̱c wee chief of staff them ni kɛ ni. Ɛn täämɛ mɛc ɛ tini ba nyɔk ɛ ben them ni kɛ kä kumɛ nyɔk kɛnɛ thuɔr biɛl diaal ɛ ya kap ti. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c thilɛ kɛ thuɔr biɛl ti kɔŋ ti bi ben ko̱r ɛ jɛn the last can ɛn ɛmɛ. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn kɛ kulɛ ben luɔc jɔk tet kɛ dan bi kɛn ko̱r kulɛ wä no̱o̱ŋ ɛ nyɔk kɛ kɛ ruun ɛ nyɔk. Amäni ɛn bo̱o̱r cäärɛ la thuɔr biɛl ya kuɔnyɛ kä yiɛthä kɛ ba bɛ naŋ bä. Diɛ wä jɛ gaat bo̱o̱r cäär ka̱n kɛ mat kɛ riet ɛmɔ. Yɛn gaat Pangak kɛ gaat Ayod diɛ wä jɛ kɛn yɛn mat kɛ nɔmɔ yɛn gaat Jɔŋley diaal. Kä nɔmɔ mi jiäk ɛn ta̱a̱ mi ciɛ jɛn mi cia guic jiäk. Ɣöö jam ca ku lat kä di mal ɛmɔ ca lat many time. La self la wee let's go in a peace. Let's go for peace and then bi peace bɛ wä ranyɛ dee duɔ̱ŋ. Ba la lɛ wanɛ kä mal ba lɛ lat ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ba lat ɛ East Africa ba lɛ lat ɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal. Ci mal cɛ bɛ. Ɛŋu dee kɔn mal mi ji̱ raan ɛ ku ŋa̱c cɛ ca mac ca ŋa̱t cɛ jiääk. Ci raan la go̱o̱r ɛ mal ɛ kɛp ni mal la go̱o̱r ni ɣöö gua̱a̱m bi raan joc kɛ jɛ. Ɛn fake news ɛmɛ, fake news ɛ ya lar ɛ wä na mal kä thuɔr kɛ wuni dit dit i̱ cikɛ wee wä na mal kä. Ɛ kac ɛnɔ diɛw jɛ ɛ kac. Ci gat wec duɔlɛ dee la ci Riɛk Macar jakä thiec jɛn thilɛ wec mi dee wä mal ɣä jɛ. Wi̱c yɛt diɛw jɛ jɛn yɛ tuɔɔk ko̱r ɛ ɣöö bi na yiëth ɛ ɣöö ba na joc. Diɛw jɛ jɛn yɛ jiäk lɔcdɛ ɣöö ma mi ta̱a̱ ca Riɛk Macar yɛn bä ko̱r tuɔɔk. Diɛw jɛ jɛn tuɔɔk ko̱r. Kä wä ŋa̱t wut ɛ dɔŋ cual Cirilo tëë dɔɔr wen lo̱ŋ ɛ ni jɛn kumɛ Salva mɔ cɛ rɛɛkä. Ni Jubɛ ka̱n mɛc nɛn i̱ waŋdä kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ya kuäär, ca kuäär jäŋ ɛ kuany i̱ bi na li̱w thun. Kɔn gaat in pɛl pɛl i̱ nɛy ruac yor jiɛ mac mi gɛc gɛ tuak. Mɛn dɔŋ yɛn jɛ Akobo. Bär ka jäl. Bär ka jäl kɛ jäpɛ kɛɛl. Bär ka jäl bäkɛ kä Akobo. Bikɛ Akobo bɛ näk. Kä kä yɛn bä yɛn ji̱ Bilpam ala ji̱ ŋa̱t ji̱ Puɔl Dɛɛŋ. Bär ka jäl ka beni kä yɛ. Bär ka jäl ka beni kä yɛ. Yɛn ji̱ Akobo bär ka jäl ka beni kä yɛ. A wäŋkun dɛ kä te woŋ. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ tuundun ja beni kä Gambɛlɛ mɛn go̱o̱rɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ buny. Tuundun ja beni kä Gambɛlɛ mɛn go̱o̱rɛ bär mɛn go̱o̱rɛ buny kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Okay. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱rkɛ ni buny kɛnɛ bär. A yɛn mi wä yɛn ɛ la̱t ɛ kui̱ yɛn ɛ la wä bia te Gambɛlɛ cia rɔ gaŋ. Ɛ la wä tuundun ja beni kɛ Abuɔl kä bee kɛ Abuɔbu. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ kɛ ɣöö ɣɛn bär cikɛ rɔ wä mat kɛ nɛy ti go̱o̱l ti cuali ja̱a̱ŋ kɛ ŋa̱t ni kɛ muɔr ɛ leni. Ɛ la jäpä ka beni bikɛ yäpä näk. Bäkɛ tuɔ̱ŋ da̱a̱r rɛw kä Gambɛl. Ala yɛn yi̱ Yi̱täŋ, yɛn ji̱ Thaar Pa̱a̱m, tiɛɛdɛ ro̱o̱dun ko̱r ja beni. Okay, tiɛɛdɛ dup diaal tin te da̱a̱ duɔ̱p guɛcɛ kɛ. Mëëdan jɛ yɛ jiɔ yɛn ko̱r ja beni kä bär, gaŋɛ ro̱o̱dun yɛn ji̱ Thaar Pa̱a̱m. Cuarɛ bär ja bi gaat bɛ näk, yɛn rɛ bi ji̱ ti thil mac. Go̱rɛ ɣöö nɛnɛ bia rɔ gaŋ. Kɛ kumɛdun kɛn ni cop kumɛ thil pɛm ŋotdɛ. So go̱o̱r yɛn ɣöö bia rɔ gaŋ kɛn gaat i̱ Gambɛlɛ tin nuɔ̱ɔ̱ri, tin la diɛl buny, tin gaat i̱ buny citizen of Ethiopia kä nuɔ̱ɔ̱ri. Bikɛ rɔ gaŋ bä. Okay. Just want to let all the Abesh know that the Anyuak are coming with two line to Gambela. One line come from Abobo to Gambela. One line come from Abol to Gambela. I just want to tell all the Abeshes to know that those people are coming for you and the Nuer. Those two line coming to Gambela, they come for you, the Abesh and the Nuer. There is no other tribe. This criminal terrorists, which is called Anyuak, they are terrorists for life. So you, Tharpam, you have to be careful for your line. There is a line that will come to you in a legal way. Okay? Be careful and watch. Even Yitan, the same line too. Okay? Line ɔ bä Tharpam ɛ duŋ Yitan bä. Kɛ duŋ Tharpam. Yɛn jɛ Makɔt, ba wi̱dun gaŋ piny kɛ ti nyuɔn nyuɔn ɛn dee duɔp ɛmɔ. Ci kɛn bia ŋa̱ny ɣöö ko̱r, kä ko̱r ɛ di̱t, makɛ wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ̱. Makɛ Akobo, makɛ ŋa̱t, Pul Dɛŋ, kä makɛ Yitäŋ Tharpam, kä makɛ Gambɛlɛ. Kɛ kɛn wi̱i̱ tin go̱o̱rkɛ ɣöö bia guic bi waŋdun te thi̱n ɛ gua̱a̱. Yɛn ji̱ Panyɛdok, te yɛn i̱ ko̱run, mi te thi̱n ɛ gua̱a̱mɔ, jɛn i̱ cia nɛn, ca nɛɛkun näk, ca kɛ lath jiɛ puɔl kä jiöör kɛnɛ gɔk. Ɛ la ɣöö ca buny, ca kɛ näk kɛ nuääri kɛɛl kä jiöör kɛn gɔk. Ɛ la ɣöö kɛn i̱ cia nɛn, ca nɛy ti ji̱ li̱w ca ka lath kɛ kä lany, kɛ ɣöö la kumɛ Facebook la ŋɛ̈ny. La na yor ɛ piny. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r yɛn ɛmɔ. Yɛn bär ka beni kɛ ɣöö ya kuääri ɛ näk, ɛ jɛn ɛ ku yɛn lɛ nɛn, cikɛ thilik thou, ci kɛn ɛ bär, ci kɛn ɛ bok ɛ ma wunɛ, kä ci kɛn ɛ dua̱c mac. Kɛn i̱ dɔ̱ŋ bikɛ kuäär nak rɛydɛ. Kuäär buny ci kɛn ɛ lar i̱ ci nɛy buɔ̱ny go̱o̱r kä ci nɛy nuäär go̱o̱r. Okay, kɛn i̱ ci kɛn buɔ̱ny go̱o̱r kä ci kɛn nuäär go̱o̱r kä Gambɛlɛ. Kɔn do̱o̱ da̱ŋ rɛw ɛ täämɛ yieth kɔn kɛ buny. Yieth kɔn kɛ ŋa̱t kɛ bär kɔn do̱o̱ da̱ŋ rɛw. Jokɛ kɛ buɔ̱ny, jokɛ Malkalakia, jokɛ federal, jokɛ Liyu, jokɛ police. Okay, a ɣöö te kɔn kɛ ko̱r ɛ bä. Mi wëë yɛ nyan banɛ yieth kɛ kɛ kɛɛl. Yanɛ ɛn bär bäkɛ kui̱dan kɔn bär kɔn nuääri kä bäkɛ kui̱dan kɔn buny. Go̱r kɔn ɣöö banɛ rɔ rialikä kɛ ko̱riɛn ɣöö banɛ yieth kɛ. Ko̱r thilɛ do̱r mi nyuan mi jiäk mi dual dual mi ce̱tkɛ bär mi dee na nyuɔ̱ɔ̱r rɛy wec. Mi yɛ ko̱r lua̱ŋ. Ɛn täämɛ ca wä ben kɛ Salva Kiir. Ca wä ben kɛ SPLM, SPLA, Salva Kiir, IG, kɛ ɣöö bakɛ kulɛ bɛ luäk. Those Anyuak, they brought the Dinka of Salva Kiir, the government of South Sudan, they brought it from Pochalla with a lot of guns, and they want to fight us with tank. They want to bring all the tanks and fight Gambela. Only the Nuer and Buny or Abesh, we have a fight that coming from Anyuak and Dinka of Salva Kiir Mayardit. Okay? The SSPDF of Salva Kiir Mayardit is coming to Gambela with Anyuak together. Those called Dinka and Anyuak and Murle. Okay? But we have to be careful from everywhere. I told you everywhere they coming to. Okay? This is alertment to all of you. Anyuak, Dinka, Murle are coming to Gambela region and kill only Nuer and Abesh or Buny. You, those two tribes, you are victim now. You have to defeat all those people. Akobo, Pul Kor, Pul Deng, Itang, and Gambela. Those four regions, that will be a problem soon. Okay? Wujogelo, I know you and I know everything you said in Anyuak and whatever. I know. Because last time you told me in 48 hours we will come to Gambela. And what happened? You guys came and bomb Selikso on those time, at that time. What happened? What left done? You did the wrong choice for yourself. Okay? I know I following everywhere you guys go, and I will be taxing you everywhere. I will put my eyes everywhere Anyuak are coming. I know your way now. You go to Akobo because you think Akobo people goes to war. There is nobody goes to war. You will be die on this day. You think Pul Deng is a few people, then you can come with a big number. You can come with big number and kill them because you think they are too small. But make sure you will make a big mistake. You think the way you came last time is the right way to the mountain or to Sarpam or to Itang. This time it will be not a good way for all of you, Anyuak. It will be difficult for you. Coming to Gambela in two ways, it will be so dangerous to you because those of Gambela, they are not playing. Okay? Because I'm talking about Jawe and general of Gambela. Generally in Gambela. Because Jawe is a Gambela. Okay? Jawe is the first place that the Anyuak will attack first because they don't have guns. And at that time they running to Gambela, it will take time to kill them. Okay? Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa Jawe, ɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ba tok kɛ näk nath, kɛ ɣöö wä kɛn wä ŋɔɔc kɛnɛ. I̱ wä kɛ kɛ Gambɛlɛ. Ba kɛ näk, ba kɛ näk, ɛ näk ɛ di̱i̱t, kä bi bɛr cu puɔt bikɛ jiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ŋa̱c ɛ bi ben kɛn tuŋ ɛmɔ, tuŋ ɛ rɛwdɛ, duŋ a buɔ̱pɔ, duŋ a buɔl, kɛ ɣöö bɛ jay ni bɛr bɛr thep kɛnɛ New Land. Kɛ bɛ thur, ɛ la wä gua̱a̱th ɛ bɛ da̱k kɛ li̱w. Okay? Ŋa̱c ɛ yɛn ɛmɔ. Cia ŋa̱c. But you, Nuer and Habash must be watched. Ŋa̱c yɛn ɛ. Cuarɛ du bi jal nakɛ kɛ gua̱a̱th tɔɔt kɛ ɣöö pan päŋ ni kɛn. Ɛn walɛ. Dɔ̱ŋ dee kɛ wee bek ɛ yɔɔr run waŋ. Dɔ̱ŋ tëë ti yi nyuɔɔn pan ɛ da̱a̱ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ɛ nyɔk ɛ kɔɔr 1 week ɛmɛ kɛɛliw ɛ wäŋkun te wo̱ŋkä kɛ ɣöö bia guic ɛmɛ bä. Ga̱r yɛn duŋ Gambɛl nɔmɔ mi ci kɔn bär bi näk kɛn diaal ɛ bakɛ näk kä Gambɛl ɛ bikɛ puɔt kɛn diaal. Ga̱r yɛ bi thuk puɔ̱ny nath. If we cannot kill those Anyuak in Gambela for more numbers, big numbers, and they run away and they will not come back to Gambela, we will not survive, guys. We will die all the time. We have to kill those Anyuak to Gambela, in Gambela, and then they go to Dima and make their region there. Go̱r kɔn wä banɛ kɛ näk bikɛ puɔt bikɛ wä kä Dima bikɛ region diɛn wä lat ɛ thɔŋ. Ɛ jɛn ɛ go̱r kɛn. Nak kɛ kɛ bɛr, nak kɛ. Ɛ kɛ bi juɔc ɛ kɛ gua̱a̱r nan nan ɛ go̱r kɛn ɛmɔ. Ko nɛy ti duaar i̱ ciɛ cikɛ nɛy ti gɔw. Tiɛɛt ɛ ro̱o̱dun ji̱ Akobo. Kɛ ji̱ Puɔl Dɛŋ. Kɛ ji̱ Yitäŋ la thar pam. Kɛ ji̱ Gambɛl ɛ kɛn Ja̱we. Ɛ kɛn wi̱i̱ ɛ tɔ̱ wa ma̱a̱k ɛ tɔ̱ni i̱ ruun kiɛ muɔlkä ɛ wa̱ŋ wundɛ nhiam. Kɛ guic kɛn ɛ in a wä gua̱a̱k ko̱r. Yɛn nɛy dee ci gua̱ndi̱i̱ni ti kɔn la̱th kä mal ɔ. Ɛ ɣöö i̱ ti wä na malkä. Gua̱ndi̱i̱ni kɔn kän kɛn ɛ lar wä na malkä. Gat wec duel ciɛ dee mɔc nhɔk wëë malkä mi thil luɔt. Wi̱c yɛt ɛmɛ ciɛ dee nhɔk wëë malkä kä te Riɛk Macar malkä ŋäcɛ jɛ ba wec yɛn ɛ puɔ̱nydɛ. Ci ri lo̱t tëë dɔɔr i̱ wal. Ma lo̱k ɛ kumɛ nɔm. Ram ɛ dɔ̱ŋ ɛ ca la̱th kutdiɛn ɔ ma ɛ ka̱a̱cni. Ɛ yiëë ɛ ɣa̱a̱c ma ca go̱o̱r i̱ ca mal nɔk wä na mal kɛ thilɛ mal. Ji̱n thɔr gaŋ. Akobo nɔmɔ gaŋ ɛ for life. Ɛ bar ci bi kiɛ japɛ kiɛ ja̱ŋ. Ci kɔn ja̱ŋ go̱o̱r thi̱n. Wä tɔŋ liɛc. Wi̱c duɔ̱k ɛmɔ. Däkɛ a wä ni bo̱o̱r. A ja̱ŋ buɔɔr mi cikɛ wä ja̱a̱ni. Canɛ la̱t ɛn wee diɛn ɛmɔ mɛ cua bo̱o̱r ɔ canɛ la̱t dhɔriɛn. Diɛn ka buɔɔr ɛmɔ canɛ dhɔriɛn la̱t. Bi kɔn te thi̱n. Kɛ ɣöö i̱ kɛn bi ben run kɛ ɣöö kɛn nɛy ti näk kɔn i̱ ciaŋ. Kɔn gua̱a̱mɛ kɛ ŋɔk bikɛ yɔr pëëdiɛn kɛn ja̱a̱ŋ bikɛ wä kä bar kɛ dhal. Thilɛ mi dhal nɛy kä ŋɔk gua̱a̱mɛ. Mi kɛ ji̱ ben tiɛɛw kɛ pa̱a̱r riɛŋdiɛn da̱a̱n yor kɛnɛ ni kɛ ja̱a̱n. Thilɛ kɛ riɛk ɛn ɔ. Karɛ cieŋ canɛ liberate. Canɛ liberate, canɛ liberate. Yɛn wut ɛ cualɛ Marial. Marial. A yöt yɛn ɛ ci but ŋɛɛny. But kɛ ŋɛɛny yɛn ɛ jɛn Marial. Kamɛ raar ɛ a yöt ɛmɔ. A kɛ yɔr gua̱a̱k go̱o̱r kɛn ɔ. Ɛ cäŋ tëë mi ci wä tuɔɔk dee duɔ̱p dhɔŋ mi ɛ canɛ ro̱l ja̱a̱n nɔmɔ canɛ woc kɛɛliw. Ɛ cikɛ ro̱l la̱th kui̱ kɛɛl kɛn diaal. Den banɛ cu lɔc cieŋ bä gua̱a̱ cieŋdan. Ɛ cäŋ lɛl kɔn cɔl i̱ ji̱ weny ŋuɔ̱ɔ̱n bia tet ɛnɛ ɣɔɔ yɔl ɛmɛ. Dee kɛn ɛ ben tet kɔn kä thilɛ ja̱ŋ mi dee ben tuɔɔp i̱ tëë kɛ kum mi bɛ lɛl. Dee kɔn rɔ mat kɛ Equatoria ni cɛ thuɔ̱k. Täämɛ ka bi wä dɔr ɛmɔ, bi wä dɔr i̱ ci ja̱a̱ŋ lo̱k kiɛk thi̱n gua̱nh diaal tɔ. Gat ikä wä kä Bahr el Ghazal kɛ wä kɛn ɛ tɔ thil mi bi kɛn ɛ la̱t kä kɔn. Ku kɛn thɔpuɔn i̱ ja̱ŋdiɛn kä kɛ ji̱ Upper Nile. Ɛŋu ci kɛn thɔpuɔn i̱ duŋ Upper Nile ɔ? Dee kɛn wä thɔpuɔn i̱ duŋ Bahr el Ghazal. Kɛn diaal mɛn ɛ kɛn ŋɔɔk lual ɛ yaak, kɛn ŋɔɔk cuɔt diaal te. Kɛn diaal bikɛ yɔr pɛɛdiɛn, kɛn ja̱a̱ŋ diaal bikɛ wä Bahr el Ghazal. Kɛn di yua̱a̱diɛn ka Bor te bikɛ wä Bahr el Ghazal. Ba bikɛ Upper Nile luɔt duɔth kɛn kɛ juɔ̱ɔ̱r thil luɔt te teni te la guuri na jɔk ɔ. A lar yɛ thilɛ mal wä kɔn thi̱n. Mal mɔ ba yɛ yan yɛn diaal kä jɛn da̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri bi ram wä dɔŋ ni ro̱o̱l dɔ̱diɛn mi dɔŋ mi kɛn a go̱o̱r dɔŋ wä thi̱n. Ɛn ɛ jɛn luɔtdɛ mɛn lar yɛn ɛmɔ. Tiɛɛdɛ rɔɔdun guäthni diaal. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl.